Awe ta un dia mundial di turismo ku nos ta selebrando awe. E ta un dia ku nos por tuma pa gradisí e miles i miles di personanan na Aruba ku ta traha den turismo, ku ta hasi nos industria prinsipal na Aruba eksitoso. E ta tuma e esfuerso di miles i miles di hende ku ta traha duru tur dia. I nos ta hopi gradisido na e personanan aki, nos ta bisa nan danki. Nos aki ta un dia pa hasi esei. I e dos, di dos parti di un dia manera awe ta ku e ta un oportunidat pa bo komo industria i komo pais pa reflehá riba kiko turismo ke men pa nos pais i tambe kiko nos kier pa e ta den nos futuro. Dus mi ta kere awe ta un dia pa nos reflehá, pa nos wak kiko ta e strategianan ku nos ta skohe pa nos mes komo un pais, kon nos ke pa e industria aki benefisiá nos pais i nos hendenan na Aruba. Esaki ta un dia pa hasi esei. Nos ta un asosiashon di henter e industria di turismo, no solamente di hotel. Nos tin 160 kompania ta miembro di diferente paso, di partinan di industria. I e retonan di mas grandi ku nos tin aktualmente ta infrastruktura, nos ta mira, no? Nos ku nos tin, pa kuminsá tin e parti di strategia di turismo, dus kiko Aruba ta skohe pa su mes. Nos tin hopi kombersashon di kiko kiko turismo mester ta pa Aruba, si ta benefisiá Aruba bastante òf no. Pero nos falta konosementu di kiko industria ta hasi pa Aruba, pero tambe falta ainda un direkshon nobo, un direkshon nobo ku henter e pais por karga. Esei ta uno. E di dos ta ku nos tin hopi reto ainda ku infrastruktura, manera e e Bubali Plas, e pa e awa sushi na Bubali Plas, e planta ei ainda no ta na kapasidat. Nos tin hopi kayanan ku no ta den bon kondishon. Dus nos ta kere ainda komo un produkto di Aruba tin ainda hopi risiko, tin ainda hopi kosnan ku mester drecha. Mi ta kere awe sigur ta un dia bunita, un dia unda nos ta refleha riba e industria, no solamente e industria di turismo pero e importancia tambe di dje pa tur esnan cu ta labora den e industria. Ta sigur un momento unda nos ta refleha pero tambe comparti strategianan pa e añanan cu ta bin. Y mi ta kere awe mainta nos a haña diferente hende cu a duna Nan speech cu a comparti strategianan, entre otro ata a comparti nan strategia di binti 30 y sigura nos como Airport Authority ta keda importante como un di nan partnernan, como un partner stakeholder strategico pa sa tambe kico ta e planonan den e añanan cu ta bin. Vooral riba e parti di sostenibilidad, e parti di con nos ta balansa turismo na Aruba, sigur ta topiconan cu nos ta comparti ideanan riba dje. Mi ta kere den nos rol y capacidad como airport, conhunto cu tur partnersnan, gobierno pero tambe Aruba Tourism Authority, tambe nos rol ta cu nos tambe tin un keda crece, expande. Nos tur ta wak cu airport ta hopi activo riba e parti aki, ta hopi inversionnan ta wordo haci pa e next coming years cu nos por atrae pero tambe cu nos por acapara tur e turistanan y pasaheronan cu ta pasa. Bisando esei, sí, inderdat nos ta wak un aumento di buelo, vooral den e parti di winter. Mi ta kere nos a komuniká esaki un par di siman pasá, ku nos tin un subida basta hopi den buelo den e lunanan di winter. I sí, airport ta preparando riba e parti operashonal pa esaki i sigur pa nos por duna bon bini nos pasaheronan, pero tambe brinda e servisio ku nos ke duna komo un airport tambe.